a kisuhkhahna jep aum ahile, bill jat chon in kou tem ule, spray toh, tui toh, gotsa na um ding ahi. Team manager, substitute muna tou ho, gotsa na um diu, tui dap, spray, bena ne kikou a gang. Ahat tave, tuti dinmun ahin. Phanjang. Tailou lai ahi. Tailou lai ahi. Kichep den nom um tah, second half ache lai in, yellow color ho hi Memorial Team Phanjang ahin, langkhat a ho hi avom le asan kihal ho hi Classic FC Phaipijang ahin. Result tuchana hi Phaipijang 0, Phanjang 1. 1-0 result ahi jing nalai je. Football hi aggressive game, ahilouleh physical contact game ahin. Che thalutna, ahilouleh tahsa a tabanga kichepna hi jeh in kisukha jong aum nom jin, kala la tengle kidepto thei tanin, kidemto uvin lang. Field a referee ho judge ho hin full authority achoi ahi ti chu heche uvin. Hia chu pama manager ho hen lang koi jongle, ave ho jongle, kam ngeimo nasei uva, kam ngeimo naman uva ahile, nangho jong card nape jeng thei u. Aban nabol kit uva le red card namu le kichep jong navet thei lou diu tina tabang ahi. Classic hon free kick khat. Pamlam hon lengmang tai. Classic FC. Tuchana hi Phanjang leading by 1 goal, 1 goal to nil. Chule le chun Classic FC hon goal khat. Goal khat gakhum kit uvin. Result 1-1. Result 1-1 ahitai. Nakitho uvin le nom um e. Oi, time thanom time kichem uvin. Referee ho decision lunghai mo na val ima. Ga nei loi ding gel da uvin lang thanom tah in kichem ji leu chun ho dinga chu pha jo. Alang tua, thanom tah in kichem un lang. Memorial team Phaijang in jong aha no thuvin, langkhat a Classic in jong aha no thuvin, na kitu le jeng uvin. Hoi, tani ajin. Ball, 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 ball. 1-1 na jing nalai uvin. Thanom tah in kichem in, alang tua, na kichem uvin nom e. tah chun Phanjang langa. Number ijat tai mo, welcome party ka sa ti. Number 10. Phaipiang langa number 10 in tu tah chun goal hoi tah khat ga pe lut in. Tuchuna result 2-1, 2-1. Phanjang leading by one goal. 2-1 result tuchuna. Phanjang Memorial Team le Classic FC Phaipijang kichep. Second half ache jing lai ahin. Tuchuna result ahile 2-1. 2-1 in favor of Memorial Team Phanjang. Kiha bol uvin, vetnom, vetnom e, hoitah in sem uvin lang. Nangho kichep hi anom loi tale kilom e. NCHM, NCHM Phanjang versus Classic Phaipijang. Second half kichep ache jing lai ahin. Tuchuna result ahile NCHM Phanjang 2, Classic FC 1, 2-1. Video hai tin. Kan ki post da. Phanjang, Phanjang aru Phaipijang majote khela etia second half choli ase. Etia tok result hoi ase, Phanjang 2, Phaipijang 1. Vetnom me lamto a jong athem che che uvin, koi hat te dam che che lai koi. Phanjang ho kichep jong hoi in, Phaipijang ho kichep jong hoi in. Lamto a kichep hoi gel in vetnom me. Atil in til jiuvin lang, angei mo koiman nasei lou diu ahi ti chu ave vel a kahin tem ahi ve. Atil a til diu, au diu, khut pe diu ahivanga thucheng ngei mo koiman nasei lou diu ahi. Phanjang langa, Mister number 11 in, Phanjang langa number 11 in tuchun goal khat aga pelut in, result 3 by 1. Phanjang leading by two goals. 3-1 result. Second half kichep ache jing lai in, tuchun Phanjang langa number 11 in goal hoitah khat agakhum kit in, result 3-1. Minute 3 sungin Phanjang hon goal ni hoiten kakhum kit uvin, tuchun a result chu 4-1. Classic Phaipi Jamlong, thusoh lou helin, thanom tah in kichep, apan jom jing uvin kipa um e, thanom tah in bol leu chun, kasah doh thei nalai e. Hiche, akichai tan, hiche chu morning shift a dinga. Jingkah lam session a dinga, hiche kichep ajo nai tan.